Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi nunatsinni unammersuarneq maannakkut ingerlaqqittussanngorpoq. Ullumikkut unammissut siulleq isiginnaagassarput tassaavoq One Hand Reach. Tassa natermut tallimik ajapersinnarluni timi tamaat kivillugu tallip aappaanik una eqqoriartagaq eqqorniaqattaarlugu portuneqqusaanneq. Peqataasut sumiiffinni marlunni uani unammissutimi malinnaaffigissavagut. Ataaseq Uummannami, taavalu pingasut Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi unammeqataassapput. Tassalu taakku piareeriarpata tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Aajuna ippassaq angakkuusaarnermi ajugaasoq Carl Bertel Jørgensen Uummannaminngaanneersoq One Hand Reachimi unammeqataassalluni aamma piareersimavoq. Taamatuttaaq Ittukusuk Heilmann Sisimiuneersoq, Aningaaq Heilmann Kleist ippassaq sivisoorujussuarmi imminut kivissimalluni angakkuusaarnermi tukersiniaqattaartoq assut takutitsilluartoq. Kiisalu Nukannguaq Knudsen Nuumminngaanneersoq aamma unammeqataassaaq One Hand Reachimi. Uummannarmiut siulliullutik periassapput, tassani siulliulluni periassammat Carl Bertel Jørgensen. Portussuseq aallartiffissaat 135 centimeteriuvoq. Taavalu tassa dommeriusussat inissereeriarpata unammineq aallartissaaq, aajuna assimi nuivoq Carl Bertel Jørgensen. Ippassaq aamma tamaviaarnikooqaaq angakkuusaarnermi. Suu. Pissangatitsilaavissorput. Assut. Tassa piareeriarpata unammineq aallartissaaq. Tassa nunatsinneersut uani unammeriaatsimi angusaatip pitsaanerpaaq kalaallit rekordiat Bent Jakobsenip rekordерivaa 165,1 centimeter. Bent Jakobsen. Aap. Taava Arctic Winter Gamesimi rekordi eqqarsaatigigaanni 172 centimeter 2018-imi Drew Bell Nunavummiut rekordiliarisimavaa. Aamma angingaatsiartorsuugami taanna ila angissutsinik aamma atorluarsimassavaa. Taamaappoq. Aajuna Carl Bertel Jørgensen siullermeerluni periassalluni piareerpoq. Tassalu minutsit pingasut piffissaralugit periarneq ataaseq piareerfiginiartartussaavaat. Attoraluarlugu balanceni. Una, aap, akuerisaanngilaq. Suu. Taava taamaattumik. Siulliit iluatsinngitsoorpaa. Taakku unamminermi aasiit attoraanni aamma balance takuteqqaarneqartussaavoq dommerimut akuerisaagaanni. Appassaaneernermi Carl Bertel Jørgensenip 135 centimeter periaramiuk akuerineqarpoq. Tullinnguuppoq Ittukusuk Heilmann, Nuuk. Taanna Sisimiuninngaanniit unammiartorpoq. Aamma una unammissutigineqartoq imaannaanngitsupilussuuvoq. Tassa timip oqimaassusaa tamaat tallimut ataatsimut. Kivitassanngorlugu. Eqqugassannguaq attorniarnerani balance nikissinnaasarnera aamma tassa aqulluinnaqqissaartariaqarpoq. Timi nikivippaa maannakkut. Aamma periarnera akuerineqarpoq siullermeernermi. Taavalu maannakkut Aningaaq Heilmann Kleist. Tassa nalinginnaasumik portussuseq appasinnerulaartoq aallartiffigisarpaat unamminerni. Kisianni ukioq manna tassa anngunniuteqqaarsinnarluni. NU tassa nunatsinni unammersuarnerup naggataarneqarnera pimmat taamaattumik nalinginnaasumik aallartittarfimminngaanniit portunerumaamik aallartipput. Suu. Aningaaq Heilmannip periarnini siulleq, nera siulleq akuerineqanngilaq taamaattumik Aappassaa periarnissaminut maanna suli piffissaqarpoq. Tamatigut minutsit pingasut piffissarisarpaat. Timini kipereerpaa maannakkut. Aamma iluatsinngitsuulaarlugu. Dommerip erfalasunnguit marluk assigiinngitsut paarisarpai massakkut, aappaluttoq taavalu qaqortoq. Periarneq iluatsikkaangat qaqortuusarpoq, iluatsinngikkaangallu aappaluttoq qullartarlugu. Aap. Ukioq manna immaqa taanna aamma nutaarsiassaavoq. Suu. Siornatigut atortarnikuunngitsoq. Tassa ippassaq angakkuusaarnermi angutit inersimasut unamminerit pingaartumik pissanganartorujussuugami sivisoorujummillu. Tukerniarsarisaqattaartarlugu. Aallartinngilaarluta taanna Niels Benjaminsen dommeriusoq una oqaluttuartoq. Misigilissaaruit aamma nammineq assooqataarsuataarluni. Suu. Aningaaq Heilmann Kleist. Unammissutimmi, ja. Unammissutimmi nukkiornartut isiginnaarlugit aamma maluginngisamik assooqataasarnarami. Tassa timini kivereerpaa maannakkut tulliuppoq. Taannalu akuerineqarpoq. Tulliussaarlu Nukannguaq Knudsen, Nuuk. Assaap tunnganissaa taanna qanoq uani malittarisassaqarpa? Uani itumak imaluunniit inussat natermut toqqaannartussaapput. Apeqqutaavullaarunanngilaq. Aap. Assat tamaqqissaa tunnganissaa. Taava maannakkut 1 meter 40. 1 meter 40-mut qullaallanneqarpoq. Unammisut ukua tallimat ataateqqagamikkit aasiit 5 centimeterikkaarpoq qullartarnera. Taava Uummannami 1 meter 40-mut siulliullutik periassapput. Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Ulluni siullerni marlunni nukatsitaangaatsiariarluta rekordiliusaqattaartuni ippassaq nukatsitaavallaanngilagut. Suu. Suu, kisianni pissangatitseqaat. Assut. Ullumikkut aamma uku unammissutit marluinnaagaluarlutik aamma pissanganassapput. 2 footimi rekordiliusoqarsinnaappat soorlu 1 footimi aamma pissanganassasoq. Suu. Tassa uani unammisaatsimi one hand reachimi angutit inersimasut kisimik unammisarput. Suu. Tassa uani angutit inersimasut piareerpata taava one foot high kickimi. Arctic Winter Gameseqartoqarnerani aamma arnat rekorditeqarput. Tassanilu 1 meter 42 arnani rekordiuvoq Arctic Winter Gamesimi. Tassa dommeriusununa attaveqatigiilaartut. Suu, aamma paasissutissat ataatsimut paaseqatigiinnissaa pisariaqartarami ilaannikkut arlaanni apeqqutit takkuteriataartut misissoqqaarnissaa. Suu, tassa uani pineqannguatsiarami itumak ilumut tunngaqqissaassanersoq. Suu. Imaluunniit assaat inuat ima nukittutigisimassappata aamma taakkua kivitsinermi centimeteri ataaseq marlunnguilluunniit uani apeqqutaalersinnaagami. Suu. Aamma uani assigiinngitsut inatsisit Arctic Winter Gamesimi taavalu unammeriaatsit assigiinngitsut UAU aamma eqqarsaatigalugit inatsisit allaanerulaaramik. Uani UAU-mi qanormaa taasarpaat ukua inussat. Ukua naggussat tunngasinnaatitaasarami UAU-mi. Arctic Winter Gamesimilu ukua itumak. Aap. Alliutillugu inatsisaasarluni. Aap. Tassa una assak peqinnerani ukua naggussat Karl Elias Olsen taanna aamma oqaatsinik ilisimasaqarluartuugami. Oqaluttuunnikuuaa naggueqatittagooq taasarpaat Tikluk, aap, tassa Tilluk ilaa. Aap, suu. Tassa aamma kalaallisuunngorlugu Tillummik taasinnaavarput una. Assak peqikkaangatsigu taakku naggussat ersarinnerit. Aap. Qangarpiaanerpoq pisoq, pinerpoq, una unammeriaaseq knuckle hop. Aap, suu. Taanna pillugu imaattoq. Karl Elias Olsen isumasiulaarnikuugakku. Aap. Qanormitaava ilaa uagut kalaallit taanna unammeriaaseq kalaallisut taaguuteqartussagaluarparput tuluttuujunngippat. Aap. Taava Karl Eliasip taanna eqqaanikuugamiuk naggueqatitta taanna Alaskamiunnguatsiarput Tiklummik taasaraa taanna. Inuak assaat peqissimaneranni naggussat taakku. Taava tulluarsorigaa Tillummik pissigarneq. Aap. Suu. Aamma ila tillussileraangatta taamatut assapput inissittaratsigu. Suu. Taanna paasiuminartupilussuuvoq. Suu. Tiklulaartoq. Tassa dommerit sumiiffinni tamani. Suu. Inatsisit assigeeqqinnaamik paasisariaqaramikkit taamaattumik una piareerfiginiarneqaqqaalaartoq. Suu, aamma unammersuarnerni ila inatsisit nassuiaatigineqarnikuugaluartut unamminerit ingerlaneranni aamma assigiinngitsunik apeqqutinik takkuttoqartarami taava paaseqatigilluarnissaq pisariaqartarami. Taamaammat kinguarsaatitut imatut qanoq kinguaattoorutigineqalaarsinnaasartut ilagisarpaat tamanna. Suu, kisianni tassa assinik nassiussaqattaallutillu imaattoq iliorput tassa massakkut unamminermi tamarmi suli peqataagamik taava periarnermi tulliuttuni ila ajornarsinerani assigiimmik malitassaqarlutik ingerlanissaat pingaaruteqarami uani centimeterit millimeterilluunniit allaat apeqqutaalersinnaagamik. Uuma eqqoriartakkap qullartikkiartornerani. Suu. Aamma immikkoortitsisoqassannginnami unammisut ataatsimoortumik inatsit. Tassa assigiimmik. Uummannami dommeriusut taavalu aamma Nuummi dommeriusut ukua malittarisassat assigiimmik paasisariaqarmatigit. Suu. Taamaattumik taanna inissinneqaqqaalaarpoq. Suu. Ukioq manna taamatut unammiuaarnera piffinni assigiinngitsuni pingasuni ingerlaarnera aamma alutornavippoq. Suu. Suu. Una unammissut one hand reach unammissutigineqareerpat taava unammissut tulleq tassaavoq one foot high kick, tassanilu ukioqqortussutsit tamani niviarsiaqqat arnat nukappiaqqat angutillu unammissapput. Kisianni aamma tassa anguniuttoqareernikuummat nalinginnaasumik portussuseq aallartiffigisagaat atornagu. Portusiallatsinneqarnikuuvoq ukioq mannaannaq anguniuttoqareernikuunera pissutigalugu. Suu. Aamma Arctic Winter Gameseqartoqarnerani one foot high kick GM-inilu kingulliut kajunnerusarpaat. Suu. Immaqa pissangatitsivissortarami taanna. Suu. Makkua airplane-ikkut knuckle hop-ikkut aamma ullut kingullerni inissikannertarpaat. Suu. Pissangatitsilaavissortartut. Assigiimmik malittarisassat paasineqareermata taava tassa unammineq ingerlaqqissinnaanngussaaq. Taava unammeqataasut Carl Bertel Jørgensen Uummannamiit, Ittukusuk Heilmann Sisimiuniit, Aningaaq Heilmann Kleist Nuummiit, taavalu Nukannguaq Knudsen aamma Nuummiit. Tassoorlu paasikannileraat. Aap. Oqarnitsitut ilaa taanna nassuiaatigineqartoq. Soorlu ersarissaatigineqalaartoq. Paatsuullaassutigineqarsinnaanera taanna pinaveersaarniarlugu nassuiaatigilluarpaa paasiniarluarlugulu. Assap natermut tunngasup qanoq inissisimaqqissaarnissaa ataatsimoortumik nassuiaatigineqarpoq. Taava soorlu tamanut paasissutigineqarpasippoq, paasineqarpasillunilu. Tassa itumak tamaat natermut tunngateqqissaanngikkaluarlugu. Assaat peqingatilaalaarlugit, assamminngaanniit inussanut nagguaq una. Aap. Taanna tussimaffiginiarneqarsinnaavoq. Suu. Tassa immaqa centimeter millimeterinnguarlugu tassani anguneqarsinnaavoq qanoq assakkaajutigineq aamma apeqqutaalluni. Suu. Aamma uani portusilingaatsiarnermi centimeter millimeterillu apeqqutaalernerani taanna iluaqutaasinnaammat, itumaap kivilaarsinnaanissaa. Aap. Centimeterimik isumaqarsinnaagami. Tassa maannakkut Carl Bertel Jørgensen M-41-mut siulliulluni periassaaq. Carl Bertel Jørgensen assut aamma uani unammersuarnermi takutitsilluarpoq. Teknikkiillunilu pivoq. Unammiffigisaminik assut piareersarluarsimanera malunnarpoq. Taakku Uummannami Claus Nielsen, Jensine Tobiassen, taavalu Lukas dommeriusunik piareersimapput. Tassa uttoqqissaalaariarlugu. Uummannami inissisimaffik M-41-mut. Ullumikkut unammiuaarnissaa soorlu ippassartut kingusitsigisumik naammassinavianngitsut. Suu. Suu. Piareerlutik nalunaarput malittarisassat qanorpiaq qinnissaat. Tassami timip immikkuuluttunnguit assigiinngitsut najoqqutaralugit malittarisassat ilaa inissisimagamik. Itumak imaluunniit naggussat suut tunngassutigineqarsinnaanerat soorlu aajuna tunnganera. Aap. Carl Bertel Jørgensenip tassa taanna akuerisaasoq. Suu. Itumak aamma tamaatutsinngikkaluarlugu. Suu. Inuat qulleq balanceliutsiullugu. Suu. Taamaakkaluartoq. Timi tamaat tassannga kivinneqartussaagami. Aap, suu. Assangilluinnartariaqarpoq. Suu. Imminut kivippoq. Akuerineqarporlu. M-41-mut periarnermi siullermi. Taavalu maannakkut Ittukusuk Heilmann Nuummi periartussanngorpoq. Ajapersimaffiup inissinnissaa aamma uani pingaaruteqartorujuuvoq portunerpaaffiusinnaasup tikinniarnissaa eqqarsaatigalugu. Ittukusuk piareersarpoq M-41-mut. Nissut isikkallu nateq. Tassa timini kivippaa maannakkut periartariaqarpoq. Aamma akuerineqarpoq. Tulliuttuni Aningaaq Heilmann Kleist. Iluatsinnera, iluatsinnginneraluunniit tassa immaqa uisooriarnerup iluaniippoq ilaa. Tappikunga attupallassinnarlugu ajapipallattariaqarami taavalu balance taanna tigullugu. Suu. Uuma aamma unammissutip paani imaluunniit unammiffik anginngitsoq unammiffik angisuup pisariaqartinngilaa sungiusartarfiit sumiluunniit tamanna sungiusarneqarsinnaavoq. Tassa portussuseq inornakannersoq aallartiffiginikuugamikku maannaminngaanniit ajornangaatsialereernikuuvoq una one hand reachimik aallartiffiat. Taava periarnertut suminngaanniit naatsorsuunneqassaaq, tali kivinneqarpat imaluunniit qaqugu periarneq iluatsinngitsutut, iluatsittutullu killeqassua. Tassa massakkut soorlu niut isikkallu nateq qimakkaangamikku nalinginnaasumik periarnertut aallartinnera tassa aallartittarpoq. Aap. Taava tassa attunngilaarpaa. Suu. Aningaaq Heilmannip. 1 meter 35 periarnerit pingajuanni iluatsinnikuuaa periarnerit siulliit marluk iluatsinngereerlugit. Minutsini pingasuni piffissaqarpoq piareerniarnissaminut. Tassa maanna timini kivippaa, tulliuppoq. Apersimajunnaariarluni attornissaa. Nakaallalaagallarpoq. Aamma aappaa iluatsinngitsoorpaa. Uniulaartutut soorlu angorpasittaraluarpaa. Suu. Uniulaaginnarpasittaramiuk attorniarneq. Tassa una timersuut inerisagaavoq imaluunniit aallarneqarnikuuvoq Issittumi inuuffigiumanaassinnaassumi timi sungiusarniarlugu, tassa taanna siunertarpiarivaa. Taava aamma naggueqatigiit inuit Issittumi immaqa aammalumi inuiaallat najugarisaanni qaqqasiorluni innartorluni mannissartoqartarpoq. Ilaatigut illuinnarmik tigusipallattoqarsinnaasarluni. Taanna sungiusaatit ilagivaat uani unammisaatsimi. Sinerissami mannissartartaruit uunga sungiusarnissaa innersuupparput. Aningaap periarneq pingajuat. Assaami imminut kivissimagaangami sivisoorujummik. Ilumut. Ippassarli taamaasioqattaarpoq tassa. Suu. Pingajussaa iluatsinngilaq. Taamaasilluni unammisut pingasuinnanngorput. Tulliuppoq Nukannguaq Knudsen, Nuuk. Nukannguup 1 meter 35. Siullermeernermi iluatsinnikuuaa. Timini kivippaa. Balanceeruttornermini utersariarnermini uerpoq. Inunngikkaluarlugu. Suu. Aamma qungujulaaginnarpasippoq inuttaa. Tassa. Sukkalaartumik qangattartarpoq. Akuerineqarporlu aappassaanneernermi 1 meter 40. Taava maannakkut 1 meter 45. Uummannami Carl Bertel Jørgensen. Periaqqaassaaq. Jan Nielsen ajugaasimaarpoq. Carl Bertel Jørgensen. Tassa Bent Jakobsen ukiut ingerlaneranni imaannaanngitsunik angusaqartarnikuugami tassa 165,1 centimeter. Suu. Apannangaatsiarsuaq. Suu. Balance tigummivaat assaa. Suu. Iluatseqqaarpoq nuannaartupilussuuvoq. Aamma imminut oqinngeq. Assut. Tulliuppoq. Ittukusuk Heilmann, Sisimiut. Tassa tallip ilaa timimut tunngatilaarlugu taamaasilluni immaqa assoroornarnera annikillisiallalaarneqarsinnaalluni taamaattumik taamatut inissinniarneqartarpoq. Suu. Ittukusuup angissutsimigut una inunngikkaluarpaa kisianni angissuseq naammakkaluartoq. Una periartarneq teknikkitaqartorujussuugami taamaattumik oqarnermiit ajornarnerujorujussuuvoq. Suu, aamma malunnartumik ikusip arlaatigut timimut iluaqutsiullugu oqimaassutsimut oqilisaatitsiniarnissaq aamma pisariaqartarami. Aarit imminut kigippoq. Ja, akuerineqarpoq. Kisianni centimeterit tulliuttut portuseriarfissaat taakku malugineqangaatsiarniarunarput. Ila. Taamaannakkut Nukannguaq Knudsen Nuummi periartussanngorpoq. Isiginnaartunut immaqa qasitsissutigeqqilaarsinnaavoq medalje. Medaljennattuni isiginnaarniannginnatta ila ukioq manna. Taakku sumiiffinnut nassiunneqartussaapput kattuffimmiillu inersimasunut tuukkat. Timini kivereerpaa. Uniulaarlugu. Suu. Tungajaavikkaluarpaa. Attuaruarlugu kisianni ammoornermi dommerip akuersinissaata tungaanut timi kivissimasariaqarami. Suu. Periarnerit pingajuat. Nukannguaq Knudsen. Maannamut Carl Bertel Jørgensenip aamma Ittukusuk Heilmannip immit 45 siullermeernermi iluatsinnikuugaat. Aap, eqqaasinnaavarput Arctic Sport Greenland kattuffiup ataatsimeersuarnissaa Ilulissani ingerlanneqartussaq maajip 15-ianni ingerlanneqassooq. Tassanilu siulersuisut tamarmik qinersisussaanerat kattuffiup siulittaasuata eqqaaseqquaa. Taava maannakkut Nukannguaq Knudsen periarnerit pingajuat, 1 meter 45. Ja. Akuerineqarpoq. Ja. Taamaasilluni attoriarneqartoq qaffaallanneqassooq 5 centimeterimik. 150 centimeter. Tassanilu Uummannami periaqqaartussaavoq Carl Bertel Jørgensen. Taakku Carl Bertel piareersartoq takuneqarsinnaavoq. Centimeterit tallimat uani malugineqangaatsiartussaassagunarput. Peqataasut maani pingasuinnanngorput. Carl Bertel Jørgensen, Ittukusuk Heilmann aamma Nukannguaq Knudsen. Tassa piareerniarnissaminut minutsinik pingasunik piffissaqarpoq. Aamma angoriarsinnaasartik qutsinnerpaaq uku unammisuusut uani unamminermi soorlu tikeqqajaaleraat. Ila. Maannamut Carl Bertelip inorsaatigivallaanngitsorusullugit periaqattaarpoq. Aamma portuvoq. Suu. 150 centimeter. Tassa timinikivippaa. Akuerisarpoq. Assa. Pikkorik. Teknikkigik. Tulersoriniarlugu sunaaffa suli qangatasoq. Suu. Tulliuppoq. Maanna nuannaangaarami qangatavoq. Ila. Ittukusuk Heilmann, Sisimiut. Periarnini siulliit pingasut siullermeernermi iluatseqattaarpai Ittukusuk Heilmannip. Aamma periarnissami piffissaliunneqartoq aallartikkamili Ittukusuk Heilmannip atorluaqattaarpaa. Aamma una unamminissaq sioqqulluguli maani Inussivimmi isersimagatta takusinnaavarput sioqqutsingaatsiarluni iserluni. Qamuuna piareersarujoorpoq kissasserlunilu. Suu. Tassuuna timersuutip ilisarnaataajaasa takuarput klubbeqatigiinngikkaluartut dommerinut allaat ilanngullutik periartumut ikiuuttarput. Periartut tamarmik sapinngisamik pitsaanerpaamik angusaqarnissaat eqqarsaatigalugu. Tassa imminut kiippoq. Suli iluarseqqaalaarlugu. Itummani tunngatilluaannarlugu suli angusinnaarpasikkaluarpaa, nammineq aalajangersinnaavaa itumik tunngaqqissaassanersoq. Uani balanceeruppoq taamaattumik. Periarneq siulleq akuerineqanngilaq. Tassa uku tårnikkut Ittukusullu ukiorpaalussuarni imminnut unammeqatigiittarnikuunermi. Suli imminnut suli ikioqatigeerusarput. Ittukusuk 2007-imi GM-eqataaqqaarsimanerarpoq. Ukiualunni uninngallatsiarnikuugaluarluni kisianni taamanerniut ukiut amerlanerit tassa pissartanngorniuteqataasarpoq aammalu arlaleriarluni. Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi peqataajartortarnikuulluni. Unammeriaatsinni assigiinngitsuni aamma pissartaaffeqarlattaasarpoq Ittukusut unamminerit tamaasa. Oqarnera naapertorlugu ukioq manna soorlu naggataamik unammeqataanerarpoq. Aap. Kisianni tassa sumiiffinni assigiinngitsuninngaanniit pikkorilluinnartunik takkuttoqariasaartarput nutaanik. Suu. Soorlu Uummannap sulluani taakkua assut nuannersumik ineriartortitsipput, kisianni aamma inuusuttuarartaat Svend Inuk Fly. Aap. Sisimiuninngaanneersoq unammissutsimik ataasiinnarmik peqataagaluarluni, kisianni sungiusaannaruni aamma siunissami takullattaarneqarsinnaasut ilagilluinnarpaat Sisimiormiut eqqarsaatigalugit. Suu. Tassami nunatta sineriak tamaat peqatigiiffillit tamarmik amerlanerpaamik tamarmik tassa ingerlatsitsisut assut pimoorussillutik sungiusaasartut malunnarpoq. Peqataatinneqartartut tamarmik assut angusarissaartarput. Dommerip tallini kivereerpaa tassalu minutsi ataasiujunnaarpoq aappassaanik periarnissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ittukusuk Heilmann. Oh, ala. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Tunngilaalaalaaramiuk. Uani aamma nutaqqani imaluunniit inuusuttuaqqani soorlu aamma niviarsiaqqani Petra. Aap. Aamma angusai maannakkumut annertupput. Petra Amussen Uummannaminngaanneersoq. Suu. Arnani inersimasuni unammiartoqataasarnissamut angusassai assut pissanganarpoq siunissami. Tassa suli minutsini pingasunik piffissaqarpoq periarnerit pingajuata naammasseriarnissaanut. Maannamut Carl Bertel Jørgensenip 1 meter 50 Uummannami iluatsereerpaa. Periarnerit pingajuat Ittukusuk Heilmannip Nuummi naammassiniartussaavaa. Taava Nukannguaq Knudsen Nuummi aamma suli peqataavoq. Pingasuinnanngorput, apeqqutaavoq una periarneq iluatsissanersoq. Suu. Tallimik imminut kivittarluni timersuummi Carl Bertel Jørgensen assut pikkorippoq, ippassaq takuarput angakkuusaarnermut qanoq takutitsilluartigisoq, aamma una unammissoq tassaavoq aamma timi. Talli atorlugit taleq, tamatumuuna taleq ataaseq atorlugu timi kivissinnarlugu unammisaasoq. Timersortartuni aamma ataasiakkaani unammeriaatsit ataasiakkaat sungiusarnerusarneri malunnartarput ilaannut. Suu. Ilai tukersillaqqissut imaluunniit isimmissillaqqissut, one foot high kick, two foot high kick allallu. Alaskan high kick. Oo, tassalu. Periarnerup pingajuat iluatsinnginnamiuk taamaasilluni unammisut sinneruttut marluinnanngorput. Taava Nukannguaq Knudsen takussavarput qanoq iluatsitsitigiumaarnersoq. Suu. Eqqarsartaatsikkut aamma piareerniartarneq uani ilaasorujussuuvoq. Qummut isigimmersorpaa Nukannguaq Knudsenip. Ilumut angusinnaallugu upperinissaa. Suu. Tassani pingaaruteqartorujussuugami. Periarneq siulleq. Ja. Torpaa, aap, iluatsippoq. Torrak, periarneq siulleq iluatsippaa. Taamaasilluni eqqoriarneqartoq qaffaallatsinneqassaaq 5 centimeterimik, 155 centimeter. Unammisut marluinnanngorput, Uummannami Carl Bertel Jørgensen kiisalu Nukannguaq Knudsen Nuummiit. Soorlumi Carl Bertelilu Nukannguarlu unammilluarniarpasipput. Suu. Una unammissut pereerpassuk tulliullugu unammissuutigineqassaaq one foot high kick. Unammersuarnerni aamma assut qilanaarineqartartut ilaat. Aap. Tassa periarnissaanut piffissaq ingerlavoq minutsini pingasuni. Minutsit pingasut iluanni piareerniarsinnaavoq. Aamma unammisartuulluni periarnissaq siulleq iluatsikkusunnartarpoq. Qularnissap takkutinnginnissaanut ila. Aap. Apeqqarluni uani inorpasinngikkaluarpaa, apeqqutaavoq timi tamaat kivissimallugu balance katannagu attorsinnarlugu ajapereernermi balance tigummiinnarlugu. Suu. Timi kivikkaanni aamma periarneq allanngoriataartarami. Carl Bertel Jørgensen siullermik misiliinissaminut. Minutsi ataasiujunnaarpoq periarnissami piffissaliunneqartumi. Tassalu. Tassa maanna timinik kivippaa. Suli. Uniulaaginnarunaramiuk aatsaaginnaq piareersarnermini assak apersimassutissani tunngatillugu uuttulaaramiuk inorpasinngikkaluarpaa. Periarnerat aappaat maannakkut piareersarfigivaa. Tassanilu minutsit pingasut iluanni tassa piareerniartussaavoq. Nateq allarterlualaarlugu. Tassani aamma pissanganermi assat tamakku isuguutaqqajaalerneri aallartittarami isuguuternaveersaarnissaanut taanna tallini aalatittupilussuuai. Tassami massakkut apeqqutaaginnaleqqavoq kuulti sølviluunniit. Suu. Naligiipput. Iluatsissappata uku marluk. Ila. Periarnerit aappaat Carl Bertel Jørgensen. Manna timinik kivippaa. Eqqunngilaarlugu. Aamma taamatut timi kivinngikkaluarlugu piareersarnermi misilinnerani inorpasinngikkaluarlugu kisianni timikkut kivinnerata kingorna tallip inissisimaarnera najoqqutaralugu inuleriasaarnissaa taanna aamma pisinnaagami. Suu. Aamma timi peqinnerat naapertorlugu qummut attorniarnera ajornakusoornerulersinnaagami. 5 centimeter assigiinngissuterujussuuvoq uani unammisaatsimi. Suu. Tassa 155 maannakkut misilippaat, 155 centimeter iluatsinnikuugaat. Tassa unammisuni marluinnanngoqqagallarput Carl Bertel Jørgensen Uummannamiit taavalu Nuummi Nukannguaq Knudsen. Tassa periarnerit pingajuat. Maanna piareersarfigivaa. Minutsit pingasut piffissarivai. Attorsinnaassanerpaa balancenilu aqussinnaallugu. Dommerip tallini kivippaa. Tassa imminut kivippoq. Ai. Attunngilaa. Millimeterinik soorlu nikingalaalaalaarpoq. Taava Nukannguaq Knudsenip una attoruniuk ajugaassaaq. Suu. Taava attunngippagu taava periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu. Apeqqutaalissapput. Kisissinnarlugit apeqqutaassaaq qanorpiaq pisoqassanersoq. Suu. Ilaatigut inissinniunnerni Periaqqittoqarsinnaavoq. Periaqqittoqarsinnaavoq soorlu. Trinngorniuttoqarsinnaavoq aamma. Aamma uku naligiivissorsimaguni tamarmik eqqunngitsoornikku imaassinnaavoq appaamilaarneqartoq. Aap. Apeqqutaalluni uniornerit assigeeqqissaarnersut. Kisianni taamaattoq massakkut Nukannguaq Knudsen Nuummiit attorsinnaaguniuk tassa pissartanngortussaavoq. Periarnerillu pingasut periarfissarivai, periarneq ataaseq 3 minutsimik sivisussuseqarpoq. Tassa imminut kivippoq maannakkut. Tulliuppoq. Attoriarnissaa. Uu. Attunngilaalaarpaa. Attunngilaarpaa aamma tassa taamatut. Aamma. Periarnersiulleq iluatsinngitsutut nalilerneqarpoq. Suu. Tamarmik attunngilaalaaginnarpaat Carl Bertel Jørgensenip aamma Nukannguaq Knudsenip. Suu. Aamma aappaat iluatsinngilaa. Suu. Imminut kivereerluni balanceerukkami. Suu. Suli minutsini pingasuni piareerniarsinnaavoq. Aap. Una pingajussaanneernerani Nukannguaq Knudsenip attunngippagu, attorneratalu kingorna akuerisaasumik balance tigunngippagu. Taava periarnerit siuliini qanorpiaq pisoqarsimanera najoqqutaralugu naatsorsueqqissaartoqassaaq. Tassa maanna imminut kivippoq. Ala. Tungajaavikkaluarlugu tassa aamma pingajussaa iluatsinngilaq. Suu. Taamaannakkut naatsorsoqqissaarneqarpoq. Qanorpiaq pisoqassanersoq. Suli pissartanngortumik inissittoqanngilaq. Suu. Takoqqaalaarluarput qanorpiaq aaqqiisoqassanersoq. Suu. Taava maannakkut portussuseq 155 centimeteri. Carl Bertel Jørgensenip Uummannamiit eqqunngitsooramiuk, taavalu Nukannguaq Knudsen aamma Nuummiit eqqunngitsooriarmagu dommeriusut nalilersuinerat utaqqilaariarlugu qanoq pisoqassanersoq paasissavarput. Periarnerni unioqattaartarsimanerit aamma peqqutaaleriataassagamik paasinarsissooq naligeeqqissaamik inissisimasimappata periarnissaat appaallaneqarsinnaavoq imaluunniit uniornerit assigiinngissimappata arlaannut ajugaanertut naleqartussaavoq. Taamaammat pissanganarpoq sorleq uani attunngikkaluarlugu pissartanngortoqassanersoq. Taava dommerit Nuummiittut Uummannamiittullu. Imminnut attaveqatigiittaqattaarput aammalu periarnerit siuliini qanorpiaq pisoqarsimanera naatsorsoqqissaarlugu. Pissanganarpoq. Periaqqissanersut imaluunniit pissartanngortoqarnersoq tassa qanittunnguamik paasissavarput. Kisiat uku angutit inersimasut takutitsinerat assut kusanarpoq, assut tamarmik teknikkerillutillu piareersarsimalluarpasipput. Pissangatitsilaavissorput. Taava kattornaarsuaq paasissavarput qanoq pisoqalernersoq. Tassa periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu amerlassusaat. Allattaavinniittoq assililaariarlugu taava dommerioqataasunut. Nalunaarutigineqassaaq. Taavalu dommerit isumaqatigiissutigeriarpassuk. Qanorpiaq inissittoqarnera aalajanneqassaaq. Aap. Una naammassippat one foot high kick aallartittussaavoq, taanna nalunaaqutaq qeqqata missaani aallartittussatut pilersaarutigineqarpoq. Pissanganarpoq qanoq aalajangiisoqarsimanersoq. Taava kattornaarsuaq paasissavarput kikkut qanorlu inerneqartoqarsimanersoq. Pissangaqataavugut. Tassa 1 meter 50 unammisut marluk attorpaat. Taava. Imatut inissipput dommerit, iluminni attaveqatigiittaqattaareerlutik. Imatut inissittut isumaqatigiissutigivaat, pissartanngorpoq Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Nummer 2-nngorpoq Nukannguaq Knudsen, Nuuk. Nummer 3-nngorpoq Ittukusuk Heilmann, Sisimiut. Nummer 4-nngorluni Aningaaq Heilmann Kleist, Nuuk. Ja. Tassa unammineq naligiiffioqisoq taamaasilluni naammassivoq. Tassalu maannakkut piareersarfigineqalerpoq one foot high kick. Tassanilu unamminermi ukioqqortussutsini tamaginni ukioq manna nunatsinni unammersuarnermi ukioqqortussutsini agguataarsimanerit najoqqutaralugit taakku tamarmik unammeqataassapput, tassa siullermik niviarsiaqqat nukarliit, nukappiaqqat nukarliit, taava niviarsiaqqat angajulliit, nukappiaqqat angajulliit, taakkulu pereerpata arnat inersimasut kiisalu angutit inersimasut. One foot high kick. Niviarsiaqqat nukarliit 1 meter 30-minngaanniit aallartiffiissavaat, taakkulu piareerluariarpata malinnaanerput oqaluttortalerlugu nangissavarput. Suu. Assut uku isiginnaaginnissavagut.